Yaˇ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ a pi a pu ehˉ teˇ mehˍ k'awꞈ hk'a maˍ laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hk'e, hkeꞈ tuˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a uˉ awˬ ce la ve ceˇ. Juˇ fuiˍ htawˆ leh ce la ve ca lawˬ leh toˆ ve, nuˇ ce la htaˇ teˇ yehˬ teˇ yehˬ hk'a uˉ awˬ yaꞈ leh ca na haˉ to kaꞈ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ haˉ tcuh ceˇ. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ na tcuh maˇ haˉ tcuh, g'awˬ na g'awˬ na mawˇ hk'aˆ mehˍ miˬ gaˬ leh oˇ teˇ yehˬ gaˬ leh, haˉ laꞈ neˬ k'oˆ piˇ leh haˉ tcuh ve ceˇ. Haˉ tcuh piˇ a leh awˬ hk'e, hkeꞈ tuˬ paˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ leh hk'a te caˍ te taw piˇ a leh, teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ miˇ ma geh zuhꞈ tcuh a neˬ k'oˆ ceˇ. Chaw mawˇ teˇ caꞈ hk'e te mvuhˇ hpaˇ kaꞈ zuhꞈ tcuh laˇ hpehꞈ a neˬ, zuhꞈ neˬ ngaˬ miˇ ma geh kaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ naˆ hoꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ haˉ gaˬ leh, taˇ hkuiˇ gaˬ yawˇ miˇ ma geh awˬ zuhꞈ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ haˉ zuhꞈ tcuh leh shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la htaˇ gaˬ leh, hkeꞈ tuˬ paˍ oˇ ve maˇ moˍ ceˇ. Maˇ moˍ leh yawˇ miˇ ma zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'e, hpu hk'e suh hk'e hpu shi hk'a biˇ cawˬ laˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Chaw oˇ teˇ hk'oˆ haˍ g'awˇ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve hk'e le pehˬ caˍ piˇ ve, pehˬ caˍ piˇ leh yawˇ hui teˇ hk'oˆ a geh haˉ tcuh ve pa taw yawˇ hui awˬ bon naꞈ piˇ a ve chaw oˇ teˇ hk'oˆ g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. G'a caˇ g'a dawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ kuiˬ k'ai leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi paw sha la g'a caˇ g'a dawˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ hk'aˆ hk'aw chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ meh hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e g'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a deh le, hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ htaˇ chaw oˇ teˇ caꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ teˇ haˉ nawˬ hui hk'aˆ hk'aw yaꞈ la ve, hk'aˆ oˇ hkeꞈ tuˬ paˍ juˇ fuiˍ htawˇ yaꞈ la ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ na haˉ ce la ve maˇ haˉ tcuh, ngaˬ geh awˬ ngaˬ kaꞈ chaw leh dawˇ leh haꞈ k'aˉ leh haꞈ shaˉ piˇ leh caˍ piˇ taw piˇ leh, nawˬ miˇ ma geh kaꞈ zuhꞈ tcuh k'oˆ laˇ pa taw zuhꞈ tcuh piˇ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh, yawˇ maˇ moˍ, hkeꞈ tuˬ paˍ maˇ moˍ. Hk'e te oˇ yawˇ bawˇ hk'aw yawˇ ma zuhꞈ kuiˬ hpu suh hk'a biˇ cawˬ laˇ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca na la leh oˇ hk'e hto piˇ ve ceˇ. Oˇ teˇ ca hk'e te hto piˇ leh, teˇ pawˆ a maw maw gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ hk'aˆ oˇ juˇ fuiˍ k'awꞈ tawˆ leh hkeꞈ tuˬ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ yaꞈ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ yaꞈ la nuˇ hk'aˆ oˇ gaˬ g'awˬ hiˉ daꞈ ve ceˇ. G'awˬ hiˉ daꞈ leh hk'aˆ sha yawˇ ve yawˇ yehˬ hk'aw lo g'awˬ hiˉ daꞈ leh g'awˬ suhˍ keu leh yawˇ hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ ceˇ. Hkeꞈ tuˬ paˍ oˇ ve hk'e te caˍ piˇ leh, taˇ hkuiˇ gaˬ leh chaw oˇ hpaˇ kaꞈ hkeꞈ tuˬ paˍ oˇ kaꞈ nawˬ miˇ ma geh a tcuhˉ zuhꞈ tcuh k'oˆ ceˇ. Hk'e te zuhꞈ tcuh piˇ ceˇ. Hk'e te shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la leh hkeꞈ tuˬ paˍ oˇ ve maˇ moˍ ceˇ. Yawˇ miˇ ma hkeꞈ tuˬ hpehꞈ laˇ law ceˇ. Hk'e te teˇ yehˬ teˇ k'a kaꞈ hkeꞈ tuˬ hpehꞈ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi htaꞈ dawˇ nyi, lawˉ hpaꞈ uiˍ ve chaw k'o awˬ hk'e G'uiˬsha bon naꞈ ve maˇ hkanˍ caˇ le. Lawˉ hpaꞈ maˇ uiˍ ve chaw, chaw haꞈ haꞈ ve chaw, chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ kehˬ ve k'o, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh caˍ piˇ ve. Maˇ daꞈ ve chaw ca lawˬ caˇ la ca haˉ la k'o, maˇ haˉ tcuh gaˇ ve chi hk'e ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ngaˬ hui taˇ cawˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha shaˉ ve paw ve sha ve kaꞈ, nyi lawˉ hpaꞈ uiˍ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ ve, maˇ g'a hkanˍ g'a caˇ g'a dawˬ dawˇ ve lawˉ hpaꞈ uiˍ ve maˇ g'a caˇ luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Chaw maˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw hk'a shuˍ ve hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui cawˬ ve puiˉ ve hk'e le hk'a caˍ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ k'o, daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu aꞈ maˇ nyi gaˇ, shu mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, chaw maˇ daꞈ ve k'o maˇ nyi gaˇ, maˇ caˍ piˇ gaˇ ve chi hk'e ve lawˉ hpaꞈ chi hk'e ve chaw G'uiˬsha bon maˇ daꞈ tehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.